Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Aduh, sempak seminang-minangnya, pakai bolong lagi. Mau minta duit sama emak takut domelin buat beli sempak. Gue jahitin aja lah. Wah iya. Ya, Jo. Sehat dulu kira-kira itu, Ji. Sempak pakai acara dijahitin. Bolong, Jo. Kurang kerjaan jasa lu mah. Atuh deh buang ye. Ji, sayang Jo dibuang mah. Coba gue lihat. Tuh, Ih, udah ya buang. Ji, sayang Jo, mana seminang-minangnya itu. Udah tenang nih, gua ada bisnis ya, bisnis. Ntar gua beli sempak lu dorosin yang baru. Wah, yang bener lu, Jo. Iya ye, pokoknya lu mah nih, gua iseng nih ya. Anterin gua, temenin gua COD. Jo. Odeh. Temen lu bukan, Jo? COD. Buset dah, lu masa lu nggak tahu COD? Jo, Odeh saudara lu atau temen lu, Jo? Buset, kagak nyambung-nyambung nih anak. Sah, tuh gimana ini gua ngejelasinnya? Udah gini ya, nih bisnis gua intinya gini nih ya. Nih, gua punya HP, tuh ya, nih HP mati, mau gua jual, dapat pembelinya gua di pacebuk. Jo, lu jorok amat, Jo. Berak di mana, cebok di mana? Waduh, kecebok-cebok nih anak. Ye, buset. Atuh nenek-nenek ganti kulit juga tahu, pacebok mah ye. Lu lagi jorok jasa, berak di mana, cebok di mana? No, lu cebok no di WC PP gua. Aduh. Ye. Udah gini dah, gua ngomong intinya aja. Nih, HP mati ceritanya nih ya. Mau gua jual sama orang yang kagak dikenal ye. Iya. Paham gak lu? Iya, Jo, iya, Jo. Gua jual sama orang yang gak dikenal, ya kan? Nih, HP gua yang hidup. Nih, ini HP mati mau gua jual. Kemarin gua udah deal, harganya 1 juta. Pokoknya sempak baru ntar buat lu mah, jatah dari gua. Coba Jo, gua liat Jo, HP yang hidup, Jo. Iya nih HP yang hidup. Coba lihat, Tuh. Hus, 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 hus. Wah iya, kata dia sama HP gua ayam kali diketak-ketak, anak cangak, Ji. Ji, tadi kata lu, HP lu ini hidup. Wadah, lumayan kagak nyambung-nyambung. Di, udah lama, cepetan lah. Siang, anterin gue ya cowok deh. Udah. Iya ye. Nih berhubung kita jauh nih ya, kan lagi banyak razia. Kalau gua ada tuh masker di motor, lu pakai masker dulu gitu dah. Ji, Cepetan. gua mah nggak punya, Jo. Tapi emak gua punya, Jo. Ya udah pakai masker malu dulu. Ntar di jalanan gua beli, tenang udah. Ya udah, Jo, gua Sana, pakai dulu, Jo. jangan lama-lama, gua parkir motor gua dulu. Iya, ada aja. Di, mana? Ayo, Jo, berangkat, Jo. Ye, lu udah pakai masker belum? Coba ya nih lihat, Jo. Allahu Akbar. Ye, buset. Iya, atuh lu yang bener aja, ye. Ci, ada kagak nyambung jasa. Woi, pakai masker. Nih, masker hidup maksud gua. Aduh, lu ngapain pakai masker begituan? Ji, gua kira masker ini, Jo. Emak gua hidupnya ini doang. Aduh, gua yang gua ada dulu ye, beneran lu mah. Ji, sakit jantung gua. Udah lah, siang. Gua udah kesiangan ini. Set, yang mau beli juga udah nelfon ibu mulu, bodo amat gal. Ah, lu kagak ada beres jasa. Pegangan lu. Udah, Jo, ini, Jo. Iya, kita mau sampai. Udah mantap ini rencana gua. Bisnis gua pasti berhasil. Kan, sampai lokasi motor udah putar balik sama gua. Iya. Kita di saat yang mau beli HP-nya udah deal, udah ngasih ke gua tinggal menuju pulang. Cakep udah rencana gini beres. Wah iya, Woi, kenapa, Jo? udah sampai turun lu, buset lu. Oh, lu, Jo, cangak lu. Menjedok aja. Karena gua tahu ini kita udah sampai titiknya. Lu nyari apaan? Mana Ju titiknya Ju? Apa gaya? Nih kita udah sampai tempatnya. Udah sini duduk lu. Udah mari ya duduk ya. Lu mau duduk manis pokoknya. Nih. Start kalau bisnis gua udah cair ini udah meleduk. Pokoknya sepak paru buat lu, oke? Mantap Jo, iya Jo. Iya. Jo, gua haus Jo, pengen minum. Atuh udah sono ya, beli minum ke warung lu. Gua nggak punya duit. Minta Jo. Kata dia gua babanya kali minta duit sama gua. Bisnis gua aja belum meleduk ya. Gua haus biasa Jo. Ya elah lu. Nih, lu ke warung udah beli minum. Hujan dulu Jo. Ya udah, gua cepetan ya. Ya. Je, woi. Hei, Mari. Bawa motor. Soalnya tadi selama kita kemarin gua lihat warung jauh tuh. Mana Jo? Jo, kuncinya Jo. Tuh, jangan lama-lama lu. Iya Jo. Ah, buset. Wah, iya. Kenapa Jo? Atuh lu tumpakin motor, ngapain lu tuntun-tuntun? Lu mah, Ji. Ci, gua nggak bisa naik motor Jo. Atuh ngomong. Buset, uyuhan lu nanya kunci sama gua. Tadi kan kata lu suruh bawa motor. Iya, maksud gua bawa motor lu biar cepet. Ci, Ci, orang gua nggak bisa naik motor, lu cangap lu Jo. Iya, ah. Ih, udah sana lah, dorong lagi. Mundurin. Ci, Udah lu jalan lu lah. udah Jo, gua jalan dulu. Ausin Jo, udah tadi Jo. Aduh, Biasa tadi. Ah, buset. Ih, siapa sih? Iya. Mau bawa lagi, aduh. Sok, nih yang beli HP lagi mana lagi ngomong-ngomong batang congornya aja. Tunggu dulu nih. Telepon bunyi lagi. Aduh, ini dia nih yang ini nih. Halo bang. Halo juga bang. Oh iya bang, bentar. Gua nggak mau lagi mau sampai. Aku mau beli rokok dulu nih, ya. Tungguin aja di situ. Oke. Udah. Sip. Oh beli. Gua dulu, gua udah haus. Ya, gua anak sarap sodok aja. Aduh, ih. Beli apa lu? Setan! Setan! Orang kok orang. Oh lu orang, gua kira lu setan. Lu mau beli apa? Haus beli ucuk. Ucuk apa? Ucuk ai. Ai, sono mobil di lu. Beli ini haus. Haus. Haus ucuk. Nih. Kalinya. Ih, kok salah kok kembaliannya 3.000. Ini harganya goceng, kembalinya goceng, bener. Di kampung saya mah 7.000, kembali 3.000. Udah langsung pulang. Cepet bener, kemarin kemarin pakai duit uang bener. Lah, pada berantem. Lu apaan lu ngatain gua cangak? Abang, abang. Waduh, woi, woi. Pada ribut di sini lu. Waduh, ini warung gua. Iya po, ngatain kita cangak. Udah sana pulang, pergi, pergi, Dulu po, minum kita po, tinggal po. pergi sana. Awas lu ntar kalau ketemu lagi ntar gua tampol lu. Awas lu. Nah, dia orangnya nih. Bang lu mau jual HP? Iya, Bang. Oh, Bang. iya. Iya. Nah, sehat. Sehat. Udah sini, Bang. Duduk dah, Bang. Lu. Iya. Iya. Je, muka lu mana, Bang? Pada begini begitu. Iya bang, tadi gua dipukulin di warung. Iya, sama siapa lu pukulinnya? Gak kenal bang. Je, gua kagak ngerti. Bang beli adalah raja. Ntar gua lindungin. Eh, ke depan aja. Udah bang. Pada hentak gua bang. Emang siapa lu? Udah dah, tadi kan mau jual HP udah kita mau pengen buru-buru. Ini nih, Oh, ada iya. urusan. Aduh, aduh. Mana HP-nya coba lihat. Nih, HP tuh. Lu cek dulu dah. Iya. Bang, ini mati bang. HP-nya lobet, Bang. Ya kan, tenang aja nih, HP nggak rusak. Kalau misalkan tak rusak, makan tadi gua nelfon lu gak bakal bisa. Iya ya bang ya. Iya. Kita telepon pakai ini ya. Iya, nelfon pakai itu. Pas HP gua telepon, baterainya lobet. Pegang dulu nih. Iya. Ini berapa nih? Yang kemarin gua kan kita. Oh, 1 juta. Iya. Sip. Ini gua bayar nih, Bang, nih. Iya. Itu udah tuh. Iya. Wah, yang tadi nih. Woi, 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 ya. Kenapa lu? Kata datang kayak kesetanan. Dia ngatain gua cangak tadi di warung. Gimana tuh temen lu, Bang? Temen gue ini. Lu kenapa aku nggak jadi beli HP lu? Woi, Bang. Ya habis gitu gue ini mah. Woi, Bang. Bang, lu nggak jadi. Aduh, dipukulin sama temen lu. Aduh, ya. Woi, Bang. Aduh. Ih. Ah, Woi, Bang. Woi. Ih. Aduh, anjir bisnis gue ini, Bang. Lu nih. Nih, duduk nih. Lu jelasin sama gua, lu jelasin. Tadi dia gua beli air, dibilang cangak sama dia. Lu apa itu orangnya? Gua tampolin tuh dia. Aduh, yeah. Dia yang mau beli HP gue ya. Aduh.